na uma lava ia o le tausanga nei ua ia swinga. Hallelujah, fatalo fatfoi nei tatou whanau mai mo mai. Ia ina nei tai au. Ua ia swinga nei tausanga te nei sa la unga whanau. Pai lo la tau sao e mo le upo le atua petai o mai foi le atua se seisi mea fau nei tausanga. Ia la unga fai fiau ua whamalosi whanau. Ia ai mai seo tatou matua me lea. E lau tusi na o sina minute lava nei minute le tele. Ia ona tanto oile po kolame o whanau pe ona utua ne yaso. Whafonga le mai tātou whanau o le upu ne le atua le feso mtau po ono whai upu mua lua ma le tolu. O lo whapea mai le whaita wina le wha Samoa. O tau le whanau. Ia o tau whalongo, ia o tau mātua i le alii. A wā o le mea tonu lava lea. Ia e awa i louta mā malautina. O le ulua i tūla fono lea ua iai le mea ua fola ina. Ina ia manui ai oe. Ma ia e no fotolu iai i lunga o le lau ene ele. Ia. O le whiaule mo tātou whanau. Lotu o le whanau po le asapa e pae. Le ngata fo ia i mātou mātua. Ia ai pe le lifa lava i le ia te o tō le whanau. Whafonga mai tātou whanau. O le vaitau leo o tātou iai o se vaitau whaingataa. Ua malama o mai matua i la mātou pito la au ia o loo mātou langona ina langona ia ona o loo mātou se vai wha matua. Ua tātou iai vai tau whaingatā o whanau ia ne o telefoi taimi e whapeai pia i same o tātou whapeai ia e paulava o swinga ua iai tātou ona ua ele anga iatu se le lei e anga iatu ina fale tonu tele. Ona o whairo ilo ia matulanga ia ilo aiwa la talata le fio mai o le li. Hallelujah. Ole taua ia o vahenga le fia whatala noa i le tai aune nei. Ona o le tala lea o le tala mai whenga intuai. O le polo inga lea ma le polo inga taua tele le finangalo o le atua. Na ia tu si ai ia o lo tāua tusi a Deuteronome, o lo tāua tusi a Levitiko, o lo tāua tusi a Soto. Lea tāua ai o le tūla fono e lima tusi a Soto e lus fulu. Whai mai le whapetania New Living Translation. Children, obey your parents because you belong to the Lord. For this is the right thing to do. O se mea sao. Whai mai le wha Samoa, o le mea tonu lava lea. This is the right thing to do. O se mea e tala whengai on whai. O le mea sa o le mea lea o le whalongo i mātua. E ei la le whasi phrasinga le e iau ta whawhai mai. Whalongo i mātua i le li. O la ngona mai tātou whanau. La ngona mai tātou whanau. Tātalo mai lima whanau pe a whai le tau te la ngona mai. Ia vi ia le tua. Hallelujah. Obey your parents because you belong to the Lord, for this is the right thing to do. Honor your father and mother. This is the first commandment with a promise. If you honor your father and mother, things will go well for you, and you will have a long life on the earth. Whai mai ustai pe whalongo I mātua awa o tātou na whaia ele ali. E whalongo maustai mātua ona o tātou, ona o lea tua, e ona ina I tātou. Whamai a tātou wawa I tamama tina, o le ulua I tūla fono le, o lo iai ma le forfolanga. Whafonga mai tātou le whanau. Na paulawa leo le tūla fono e pipi I whatasi mai iai ma le forfolanga. Forfolanga. Whamai e manui ai oe. Ma tele e waso e I lunga fonga ele. Vai tau nei ua tele na mani liu la haiti to maiti. Ele se le fionga pa ia le atua. A o whalongolongo mai se atali po se a whawhine e whalonga tā. E pei e fia fusu long kama pe fia fusu long kinga. Ele suia e seisi le upo le atua. Ele suia e seisi.
O le mea lea sa matoa whama mawhawai. E mamao lava I tua le taimi o Mose. Nei a tusia ai tu la whono lea. Ai o mai le whenga inga fau. O toi au mai lava e Paulo. Ma whama mawhai le kare sia. Hallelujah I Efeso. O lo iai le mea silo na tāua. E whailoa mai ai. So se atali pe whaolaina le anganga pele I whaolaina. E ala ngā tatau ona e awa I louta maa. E whalongo I mātua. Whai mai o le mea tonu, o le mea sao, lona winga o le mea sao le whalongo le tamama tina, a e le o se mea sao le whalongo. E tā ua le whalongo, whanau nei vai tau pe ua, I lo whenga ngui pe ua kau le whalongo I mākua. Hallelujah. Pe le leila ungangu, pe le leila ukulanga le vasenga, le ke whalongo lava il mātua. Aisa, e yeile mele pipi I mai e tula whono na. Whai mai e umi eilo uola. I lungo al whonga ele ele. Al whawholanga lea, na whai ele atua o ia Israelu. O alela o le nuu na wholofola ina. O le mawhanawhau, ma le mawhawhau ma le whinangalo le atua. Ia umi aile soifua. O whanau uma Israelu li lau ele ele le la whoa ia ele atua na nofo ai. Ai toi au maila e paulo le whenga inga fau. E umi ailo soifua maro tātou ola. Pe a tātou no nofo lau ele nei. Le tio a au le ivas futau sanga o lesi. Le tio a umi soifua o lesi. Le tio a whamatua ngata lesi. Hallelujah. Ta ma fau foi tai a to e vini tuola tata pe se me on taref. Pe se me on ta falong tai o ta matua. Au te loana o falong tai o matua ele fama o ele tua. Hallelujah. Praise the Lord. O le vaenga tāua la le sili na tāua le finangalo le tua tātou le whanau. E matua I ia tātou fufuanga I lunga whonga ele nei. Hallelujah. Whai maile whapeotania. If you honor your father and mother, things will go well for you. Manuia ia o mea uma e te whaia. O la wanu na onga e manuia. O mea tango ia I o wao e whaia manuia. O lau tupua e manuia. E tatau o na tātou whaia mele nei. Ma whamanato mo I tātou ile nei loto o tamaiti. Ai o le mea sili o na tāua. O le ume o tātou waso. Ume o tātou waso. E ieri whasi whai tauna I whasa moa e whai mai. O tau le whanau. I o tau whalongo. I o tau mātua. I le li. O le ale wingo le whasi whai tauna. Whalongo I mātua I le li. Whafonga mai te whanau umare nei tai au. O le wingo le whamatalanga na, so se atali, so se awhine, e tatau o na usitai I mātua e ala I le usitai I le ali. Hallelujah. O le upuna iai in the Lord. Obey your parents in the Lord. Obey your parents in the Lord means to honor our parents by obedience in the Lord. O lo wawa I lo tamama lo tina. E whalia le lo stai le atua. Whafonga mai tātou whanau, e tatau matana whengai, ona e awa I le atua, o le whailonga wa aia na I lo ai, e te awa I lo matua. Whalongo I matua I le alii, o lona winga e tatau ona I lo o se atali ma se awhine ustai I le alii, o le whailonga na I lo ai, e te awa I o matua. Amen. E le mwhaina e awa I le atua, tau te leo wa ai ai. Au sto ina masilo matua.
taita tu e lava tatou vai te lo taimi e ina onga le na mai la utusupu ma la farsai le fasa o Yesu ma te suma lima al fai upule tolu anga le iva haleluya ne la fai tau inato fa pea ma te Yesu lima tolu anga le iva fai mai ona o mai ai lea ia Yesu o tusiupu farsai o fa pea mai sa le mea ua soli ai e o so le uputu ua ea na mua a ua le fafano o la tau lima pe a la tau ai a ua tari atu ia ua fa pe atu ia tei la tau sa le mea ua soli ai foi e o tau le polo inga le atua ia o tau uputu a ua upolo ai mai le atua fa pe mai ia e ava i lo tama ma lo tina i le malea o le upuleanga le tama po le tina ia fasi o tia la vaia mana ia pe a fa wa wai fai taule i le mata upulea ta po suma lima fai mai fai upo e fa fai upo e tolu a ua tari atu ia ua fa pe atu ia teila atu sa ale mea ua soli ai o tau foi polo inga le atua ia o tau putu a wa upolo ai mai le atua u fa pe mai ia e ava i lo tama mo lo tina ile malea o le upuleanga le tama politina ia fasi o tia la vaia a ua o tau fai mai ai se fai ane le tama politina ai se mea wa ia te au e au ngā ia te oe o le taulanga lea o na le to e ava le o ia i lon tama politina ua fa pea o no tau fa le onga ina polo inga le atua ia o tau putu le onga lea lau fasai ma lau tusi upu o upu tuu ia a lea foi nu te mana o so soni atu mo tatou whanau ono lea onga lea. Sa whase se te lo whanau na vai tau. Lea iei utoi ngā vaenga lea se na mai a taitai o iutai a lotu lau tusi upu mara whasai o. E iei le la tau mau e whapea. So se mea le lei o le sa onga le mau lea e whai tau whasamoa. Pe kau nge ngefu fōne le le pea whai tau ina. O le mau lea o sa onga le mau lea. So se mea lava e tau mo whaise a tali mo se a fine o se mea silina le lei e ave le atua, e le fo ia lai le atua. Ai ave mua la wali ia wa fai la tau matua. O la tau e le pule, la tau tau fai e fai lo le pule le lungo tangata. Fa mai le lo fai tau ina tule, fa le unga le NPC. Fai mai. Pati usai fai po fa, fai po lima. Fai po lima le tani a Yesu. For Polima or ERV, but you teach that a person can say to their father or mother, I have something I could use to help you, but I will not use it for you. I will give it to the Lord. But you say, if anyone tells his father or mother, what you would have gained from me, that is the money and whatever I have that might be used for helping you, is already dedicated as a gift to God, then he is exempt and no longer under obligation to honor and help his father or his mother. Ola onga lea. So se mea lava e whai ese atali mo se a whawhine, se mea le lei o saunia mo le matua. E a awa le au stusi upu mo le au wharsaio. Ina ia awane a vea ma tamama tina. Ai ave le atua ai ui atu ia la tau. E fōa i umatuala e ona ai la tau o taitai o lotu. Ona le e failo ma o al vaenga le ele se ava le tamama tina so le mela le failo lia la tau cha o ina ia famua mua la tau ai le ese se o fa na ui e ava tamama tina tu mai foi le ata tau vai tau nei to tele yo fa na u la tau te faia mele le yo la tau matua oni mele le yo la tau faia o le awala na fa li ato le ava i matua la le wingo la tala a tele ni mele le fain fanau ona faile matula foi sopo tapura ayala to fa punga i matua aisa ona pe tau tala ma losi la tunga loenga e fai fa te tainga a fa tau le tali ta vale ia bolava ta vale na u ia troilo na le ave lon tamam lon tina wa pese i se fai to a foi le tatala e tanga ai ona ia tali atu pe fa tanga ai ona ia tatala atu lona leo ona la woilo te lela na ngaluanga le na fai ai o te mana o fai lo le fionga le atua o le atua inga me le e fai se atali po se afine ele avea na matulanga e te le ava i lo tamama lo tina
po le ale le leo me te whaia fo wa i ta vale whātau whanua whātau ta vale fo ave New Zealand ave Amerika whāpāsese i whea po ame le le whaia whanau e le suia e sesi le upo le atua e te ava lava i louta ma e te whārongo lava i louta ma e te usta i lava i louta ma ma loutina whanau ai fai tau le tusi le vitiko mta po lus ful foi po iva fai mai tala le ta oto I so se atali mo so se afine le ava ilon tamama lontina e fasioti ma fa fonga mai ta tau fana e tau ai mai ot tau le vitiko lus ful foi po iva so stangata foi se atali po se afine o solo na ngutu pe fai se tala ilon tamama lontina e fasioti fa fonga mai la tātou le dangerous kele o le mele le whenga intuai. Au teimi leo tātou iai. Nisi mātua lai whase whanau. E nisi nau mai e. O mai mana o mia wha malo longa fio kau sua le ala mai a sua kunga. Le inga mao le le ala ukama le long kama. Whase le li le mai long kama ma long kinga. Me foi le au ngā mo tātou le whanau nei vai tau le fōua o atu tātou le upo le atua. E mana o mia lo wawa I lo tamamba lo tina. Te teo no me lua suma le fitu fai po suma le ono lai fai mai. E maa laia le na te fale au ngai lo tamamba lo tina. Hallelujah. A le mea sini na leanga. E tali mai ia le nuo Israel fai mai amene. Na winga lau maa li lia Israel. Ia o tu ia la tolu maa la ia na. Wa io iai. Fai mai fai suma le ono ia malaia le na te fale au ngā ina lon tamapo lon tina o na tali mai ai leo le nuu malava amene lona winga fai ia aun malaia na ia aun malaia na pea fai le hava tamama lon tina o le upu fale au ngā le I o le amana ia o tamama tina te le ia o tātou whanau le taitai amana ia ina se tala o se upu o le matua ai avea ia nei tausanga ma nei tai au, o le lau tau la unga mai, ia mawhātino o tau au onga, a ia whape nao na whamanuia mo muai o tau le la kuka le tai au nei, o na mātou tofo to ele mātou. Whata o tau tau sifuru whai pusuma le fitu, tasi le meo le mawai, whafonga mai tātou whanau au e maua toi ngā mata lea, ia ta tau na sui nei lau pula. Whata o tau tau sifuru whai pusuma le fitu whai mai, o mata ua tau e mul tamaa, ma ino na usustai tina e salia ia o le vanu e aina e tamai a eto ko ngā maka foi lele whātono te tamama tina vai maka peo maka le onga foi lele o maka popula ita e le fia fai mai o mata e tau emu tama ia to ino stai tele i o whanau e taun whai malama o tau menei o no tele o whanau e le alu fia fai se whatonunga. E alu fai whatonunga, masalo ai anga power popula tato whanau o tele matua feoti popula le, peo popula Superman furele. Ai whafonga mai le te leo le ao onga ma le afianga o whenga inga tuai menei. So se whanau le awai matua, fai mai e salia o na tau mata, ia toi aina tamai a heto, e ai e oreva, koe ai a heto. O le ana wingo tau talanga I melea. E maa laia leo lango tamai titi whapena. O le mana o mia o whātono o tamama tina. Ai lau mata fia pe tātou. Say amen whanau. E o aia Yesu. Sau stai fo iona mātua tino nei. Ai whai tau le lukam tau po lusu matasi. Lukam tau po lua whai po lima sumatasi. Fai mai ua lato o ifo mai la ua. Ua oi Nasareta, ua ana o ia ia te la ua. A olontina, u ta hofia mea. I le tupua e Yesu, na ana i ona mātua. E foi tātou ia whanau le soifua mātua. Yo tele nisi whanau o whaitai tō lua ma le hawa i ai mātua. E mana o mia lo wawa I lo tamama lo tina. Tā ua i ona upua le atua o Yesu, na hawa foi o ia i ona mātua. Na usi ustai a i ona mātua. Te lea i o le afianga nei. So se whanau le ustai mātua. E o a e tei me se e ai se vai o mātua. Ua matua la tau whanau ina ne whanau to e whasanga taua sia. O le fua e lulu, o le fua e sele sele. O le whato e toto,
o le fatu foi naia e tate aina me le tatau o matala whengai lo tatou sustai e tatau o na manao mia tatou mo le ustai e maise tatou whanau mai tala tu spai o tupu a Yesu o tupu le poto o tamo o Yesu wa alofangia o ia le atua a tō matangata tupu e foi o tamo o Samuelu foi mai wa alofangia foi o ia Iova o whaaloangia o ia Iova a tō matangata so se atali so se afine e lo ava whaaloalo i matua e whaaloalo foi tangata i ate oi o Samuelu ngata mana ia io ni whanau whapea mai e whaaloalo ngia tangata ia whaula i titina mo tātou whanau nei asu ai mai se foi tātou whanau i o whaitai tō luum whanau o le si ala mai le fiu asua pola meo whanau kaka ia un kauku wai le makua e ke so le ingoro kama e ke so le ingoro kinga ala ngā whapertina e ke so o ilo kama ala kang whape e so o ia ka ua Haleluya mana o mia nei foi vai tau mana o mia foi lon sai mar fa palpale tātou matua nei vai tau ale na al far pui o matua me le wanga i mai ona ua sui foi la langi mana to fainga wanga i mai fafo ia mai e tu la fono wa ia ia tatau o fanau ia ola ia tatau na fanau o le popole lon tamapo lon tina ia walu lava mo lia matu wai matua tu la fono ele malosi tele la ia tatou ai ta fe ne matua la tu la fono pe a fai ola fa malusia tili tu la fono le tonu ia tatou ala tala tu spaia sasa le tama sasa ole ia tatau ole atua sasa ole ala la atu matua mal fai fiau ele sasa se mautofu na sasa le amo ya al mele o alena le matoma fofau ma matou loa fua luma fua tua ma matou loa tina e mea umora inga isa o le fiau na momori mai le amo o le fiau na momori mai tau whate i le paipa o le fiau na momori mai le tavi o le mautofu o le whai aonga le patua ai o mai luma o le manawa siu o le mautofu ia matuai whaingo fio na vai taimi e ui le saua ai o le stala tu spaia ai sasaina le tamai le la au ele oti aua e lave ina lona nganga mai se oli haleluya o fai tete fo sasa nei vai taimi ona o fo pilioto matua sasa ele tu ile lua o le ese sasa o ai au sasa ave lo fa malulu ia mana o mia foi tātou matua le sai nei vai tau o fale tonu lava o te le swing o vai tau nei mana o mia ni matua on sai on sai foi fai fiau ia on sai foi tātou matua o ino tātou whanau tātou ngā lua e whatasi mo le ate na ino tātou whanau wa o le tele o taimi ano nofo tātou tafa o le angelu lava o toa sau mai le langi ai a ngai e te atuloa o ia pia peo le taulanga peo le aonga ia o le leona whatoa matala mai tua marpa o le melea e mana mia tātou on sai tātou matala tātou tatalo mo tātou whanau aua tau te feita iei ma whetou wha mole matua aua whetou ina tātou whanau aia tātou whamanuia e tātou whanau ia angana leile atua tā whanau umalava mai al tātou pokalame e ona mātou tatalo whamanuia le mo o tou au le itu ua nei tai au i le swafo Jesu Keriso amen tu inatu